Hola, hola, ¿qué tal amigas y amigos? Bienvenidos nuevamente a nuestro canal. Hoy les tenemos un video donde les queremos compartir esta maravillosa experiencia. Pues nos fuimos de safari, estuvimos ahí visitando diferentes animalitos, hasta le dimos de comer a las jirafas. También vimos rinocerontes, elefantes, algunas hienas y llamas. Y por ahí les vamos a estar dejando unas imágenes de esta experiencia. Los invitamos a que se queden hasta el final de este video para que disfruten con nosotros estos hermosos paisajes y también de la hermosa vida animal. Entonces, prepárense y aquí comenzamos.